trí, dó, héan, náid, beod in riomhseo bhíon ag léamh na Nuachta as Meiriceá in neamh tír daoine an ceathrú lá fichiid mí na Márta 2016. Rinne mé tagart gasta don Buamaí sa Bheilg inné ach ní dhearna mé mór an cainte faoi. Tá thug tuairt le fios níos go raibh beirt drothar gan leis cinn. Bainteach stócha go raibh beirt drothar bainteach leis an Buamaí duine ach có war é féin snéirfort agus duine eile a warí é féin i lár na cathraach sa stáisiún trénach faoi Halamh. Tá an tríú táthar sa tóir, táthar I déanana tóiríocht an tríú fearr. Bhín é an fearr sa Snéirfort, Nárphléasc ábhar Buamála is chosúil an me leiscéal, checkáil rud an seo. Sé muisiú. Pléasc ábhar bhéidir a dhearthann sin a dhearthann hain. Pléascach I deireadh a folklór rud nach mailim mar animachach. Céir is féidir le mé dhéanana. Tá an Turc ag tuairt le fios gur thug siad san an gháir faoi na drothracha seo a noraí. Rinne siad san ráchan faoi ach is chosúil náirtha go áard ortha. Tá speantar pictiúr de bhean ag caitheamh hijab ach ag déanana cóbhróin lár an bhroiséil. Na Brusséile? Is agam an bheici mé sa bhuclórach ar a dé. Ní dóilem go bhfuil acu an seo ach sin an bhroiséil bainid cneach. Lár na Brusséile mar sin. Agus tá siad I measc grúpa eile ag tuairt ómóis dóibh siúd a maraíú agus a gortaíú. Rinneú nó cóhhailíú níl sagam cin bhríthar a bhearach. Is mailim an bhríthar cóil agus úsáidtí mé. Cóhhailíú nó méad ciúnis san ard chathair ag meán lei inné. Polaitíocht agus sláándáil náisiúnta. Tá Hillary Clinton ag tuairt faoi na Iomaitheoirí poblachtánacha ag go me leis céal, tá go leornis a híl mé bhí agam nach bhfuil agam. Tuige me cin fáis. Gan me leis céal tá má fós ag lorug
focaláirithe nachhfuil teacht agam Cailleáil Colfort chur Cibé, tá Hillary Clinton ag cáinniú sin an bhríthar is fearr is féidirm teacht sús leis Iomaitheoirí as gníomhartha neargánta ina bolasaí eachtracha. Thiochann leis an méid deir sí fuathab ní dóilem go bhfuil an chial ná an éidechas ag duine bheith acu tuairt faoi polasaí eachtrachs na stáitianta. Níl is agam an fiú níos mór dhéanamh faoi sin. Tá scéal Michigan ag leanach na rá seo é an scéal faoi nisce trúilithe. Agus tá tuairisce ag tuairt le fios gur rinneadh éagóid phobal Flint. Agus táthar ag tuairt le fios gur raibh cinenne in Gné den scéal seo. Bhearlam an focail tuisc úsáid sin sílam. Gur bé cinenne ceann de hosca an gníomh seo. Well, an aspa gníomh is dócha nó an míthapa go léir. Táthar fús ag tuairisciú Barack Obama i Cuba agus ag plé an méid dúirt sé faoi chinine sa tír. Dar le rialtas Cuba tá deacrachtaí chinine thart agus an tír sláán ó cholínachas agus le héad ach dar le Obama nó an teachbán nó cibé atá tíobh sin scéal seo. Níl i Cuba ach achraicin chinine agus go bhfuil cineachas cho forleathan sa tír sin agus atá sé in éonáid teile na stáitiantathe ina measc. Tá seocháid siúl in Nuacht, hooray, níl éon rud eile le rá agam faoi. Bhí táthar ag chur in éadan ginúint fuinneamh bhain rómhór. Tá lucht chorinéadan an inniamh mhór ag rá gur cheart breanú go háitiúil seachas a bheith ag lorg foinsí foiinneamh thar-stát amach. Aon tíim leabhas dócha níl éon rud eile le rá agam faoi. Tá an tugtarán Obama san Argentín faoi láthair tar éis Cuba ágáil agus bhuail sé le ceannaire nua na Argentíne le déanaí agus do phráil hacaíocht.
Pólíní agus achtrií lámhaí is chosúil gur nach mbeidh ordaine eine Brooklyn Cuba District Attorney níle le héad in éireann ag rá nach lorgóidh sé gaibhniú don fólín ile sagam mar wara sé duine ach lámhaigh sé duine go cinnte. Mis déir sochraide vis chosúil gur meascú sús corp i gréimeatóirium le déanaí agus gur créimú an bhean bhí cheart. Ólaíocht tá siad táthar ag dionastaidir nérónanaí i bhfrancaí le fáil amach cín fá ghuineannach Francach cinenne príochloch. Is chosúil go bhfuil sé sna géineannaí. Tá chuairtúachtarach déilte na gá le faoin chás a bhaineann le grúpaí creidimh ag diúltú clúdach frídhinúna ó Phráil. Roger Goodell, commissionéir in NFL, tá sé dearbhú, checkil sin anseo, ag deimhniú go nglachan an NFL go bhfuil baint ag an sport feilmheiriceánach le CTE sin galar inchinne meathlathe. Galar meathlathe inchinne? Chaithim é smaoine versin. Cibé sin iad na scéalta móra, níl aon rud eile le rátha go miniomh. Tá súile agam gur bhain sibh sult nó ar a leid úsáid as an me leiscéal túris go nuaíochta sin agus tá súile agam go mbeidh muide cainte arís sarabhad. Idir an dálín bíoch lá má agah go léir.